Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Dimans, le 19 Novanm. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. En lanmes spesyal i ganny selebre kot Katedral Immaculée Conception an loner bann zonm dan kad Lazournen Enternasyonal pour bann Zonm. Lotorite servis finansyel ek lapolis i sezi lekipman elektronik ek dokiman kot biro Alpha Consulting dan kad lanket ki zot pe fer lo sa lakonpannyen. Proze semen Providence i ekspekte konplete byento, sa i parmi plizyer proze ki pe konstri dan zone endistriyel. Dimoun ki travay avek bann ki dan labi sibstans i ganny plis konesans atraver formasyon ki Dyosez Port Victoria i organize an kolaborasyon avek Dyosez Port Louis Maurice. Nou pas lo bann detay. Bann zonm pa devret onte pour viv parey Zezi. Sa i mesaz ki Levek Dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in pase ozordi pandan en lanmes spesyal kot Katedral Immaculée Conception dan kad Lazournen Enternasyonal pour bann Zonm. Monsenyer Harel in osi eksprim son konsern lo lakantite zonm ki pe tonm dan ladiksyon drog ek lalkol. Manm Lasosyasyon bann Papa ti la pour anim sa lanmes e zot ti osi pran linisyativ pour akonpanny en group zanfan sorti dan Foyer de Nazareth kot sa lanmes. Se en lanmes preski antyerman anime par bann zonm e garson. Se bann zonm sorti dan diferan parwas e osi bann zonm ki manm Lasosyasyon bann Papa ki ti dan lakoral pour anim lanmes. Se bann zonm ki'n lir lektir, lapriyer iniversel, pas laket e osi donn lakominyon. Sa ti latous spesyal ki bann zonm e garson in anmennen pandan lanmes 9 er kot Katedral Immaculée Conception pour selebre Lazournen Enternasyonal pour bann Zonm. Sa lanmes ti enn kot dimoun ti pe rann gras bann zonm pour kontribisyon ki zot fer dan lasosyete e pour rapel zot responsabilite ki zot annan anver zot fanmir. Annefe, pandan lanmes, Levek Dyosez Victoria, Monsenyer Alain Harel, in eksprim son konsern lo lakantite zonm ki pe tonm dan ladiksyon e ki anpes zot pran zot responsabilite. Pandan son lapres, Monsenyer Harel in fer resorti ki bann zonm pa devret onte pour viv parey Zezi Kri. Jésus, avant de nous quitter, avant sa passion et sa résurrection, Jésus nous confie son trésor. Li konfye trezor a legliz. Legliz, se pa batiman sa. Legliz, ce sont des hommes, des madames, des garçons, des filles qui sont réunis par l'Esprit Saint autour de Jésus. Donk Zezi konfye nou so trezor. E an atandan son retour, Zezi dir nou, mo konfye zot mo trezor. Et le trésor de Jésus, c'est quoi ? D'abord, son témoignage. Ozordi nou pe selebre lezonm. E nou dir mersi pour bann zonm dan nou sosyete, dan nou legliz. Me se le zour kot nou bezwen fikse Zezi, voilà un homme vrai. Alor Zezi konfye nou so temwannyaz dimen, koman li'n viv so limanite. Me Zezi osi konfye nou so bann lansennyman, so bann siny, entre autres Lekaristi ki li finn enstitye le Jeudi Saint. E sirtou, li konfye nou sa promes ki li'n dir nou, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin des temps. Lasosyasyon bann Papa ti'n osi organize pour akonpanny en group zanfan sorti kot Foyer de Nazareth kot sa lanmes. Nou'n anmenn sa bann group manrmay pour zot pa santi zot tousel, zot fwaye, zot laba kot Foyer Nazareth, pour anmenn zot, pour santi zot konmsi egey zot en pe, pour fer zot partisip osi ki dan sa lanmes. Mon krwar akoz plizoumwen se bann garson, e bann garson, se la ki nou bezwen promot zot, konmsi anmenn zot dan, konmsi tir zot, montre zot osi zot annan valer, ou konpran, pour nou, pour sa bann manrmay, pour zot lavenir osi. E pour bann zonm ki'n asiste sa lanmes, zot in reiter kontribisyon pozitiv ki zonm i fer dan lasosyete. Bann zonm, zot devret pran zot responsabilite lo zot menm, dan zot travay, me sirtou dan zot fanmir. E enjoy zot lazournen avek zot fanmir. Mon ti a kontan tou bann zonm konmsi i kontinyen konmsi fer bann bon keksoz pour zot fanmir. Pour fer zot fanmir grandi byen, sirtou bann zanfan, pour zot viv en bon lavi. Lotorite Servis Finansyel avek init ki fer lanket dan bann krim finansyel dan lapolis pe fer lanket lo Alpha Consulting, en lakonpannyen ki anrezistre bann lakonpannyen offshore Sesel e ki'n size en lanket ki SBC ti fer ansanm avek lezot medya enternasyonal. Sa lanket ti regarde ki mannyer Seselwa i asosye avek bann lakonpannyen Grann Bretagne ki serten pe fasilit bann tranzaksyon ki pa legal e serten sa bann lakonpannyen i annan en lyen avek bann lezot lakonpannyen trouve dan bann zirisdiksyon offshore parey Sesel. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal avek Komers, Patrick Payet, in fer resorti ki gouvernman i pran sa bann alegasyon o serye akoz lenpak ki zot kapab annan lo Sesel konman en zirisdiksyon offshore. Zofisye Lotorite Servis Finansyel, FSA, ek lapolis in sezi lekipman elektronik ek dokiman kot biro Alpha Consulting zis son lannmen apre ki SBC ek lezot medya enternasyonal ti'n pas en reportaz konsernan Seselwa ki kapab pe ed serten etranze kasyet zot byen e lyen ki sa bann Seselwa i annan avek Alpha Consulting. Alpha Consulting i en corporate service provider ki anrezistre bann lakonpannyen offshore Sesel. Enn bann eleman ki'n sorti dan sa lanket se ki i annan Seselwa e lakonpannyen offshore ki pe ouver bann lakonpannyen Grann Bretagne, sa ki apel bann English Limited Partnerships, e serten sa bann Limited Partnerships pe fasilit bann tranzaksyon ki pa legal. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, ki osi Chairman Board Lotorite Servis Finansyel, Patrick Payet, in eksprim son konsern swivan sa bann alegasyon ki'n monte dan medya. Msye Payet i dir ki zot in azir vit akoz zot anvi evit sitiasyon ki'n deza arive avek en lot lakonpannyen offshore ki ti zis kit Sesel avek tou lenformasyon, e sa i rezon akoz Sesel in ganny resaman mete lo lalis nwar Linyon Eropeen. Nou, nou'n servi the Financial Services Authority premye letan sa press report in sorti. Nou'n antre dan lakonpannyen, Lotorite Servis Finansyel Sesel in antre pour fer sir ki at least i konmans conduct son prop lenvestigasyon baze lo bann keksoz ki'n sorti. E secondly, li pe fer li konzwentman avek the Financial Crime Investigation Unit of the Police, pour nou regarde si potansyelman napa okenn potansyel blansisaz larzan, ki parey zot konnen sa i bann risk lo repitasyon Sesel. Toulede unit in antre, the FCIU avek the FSA, premye pour kontinyen avek lenvestigasyon as the powers ki zot annan dan AML CFT. E secondly, pour nou protez okenn lenformasyon. Menm si nou, nou'n fer lamannman dan lalwa pour fer sir ki any registered agent i sorti, letan i sorti Sesel, i nepli Sesel, i bezwen soumet sa bann lenformasyon avek the FSA, me i kapab arive akoz i annan sa bann rapor ki'n sorti enternasyonalman, en registered agent i deside li sorti san soumet sa bann lenformasyon. Me nou, nou'n fer sir ki pour protez sa, pour minimiz sa arive, ka ki si arive, nou'n fer sir ki nou'n kapab pran tou lenformasyon, ki demen si nou ganny en lesanz lenformasyon tax, for tax purposes, SRC li kapab soumet sa lenformasyon baze lo existing lenformasyon ki egziste Sesel. E osi, baze lo nou lenvestigasyon, nou bezwen fer sir ki bann nouvo lankadreman ki nou'n met an plas depi 2020, ki sa ICSP in abide to tou sa bann provizyon lalwa. Par egzanp, enn ki nou konnen ki nou'n mete lepase, accounting information. Avan, tou accounting information ti pe ganny kite an deor Sesel, E avek nouvo provizyon la, nou'n fer sir ki sa accounting information i ganny kite Sesel. Pouvwar ki FSA ek lapolis i annan pour fer sa lanket i anliny avek lalwa Lotorite Servis Finansyel e lezot lalwa kont blansisaz larzan. FSA pe alors interview plizyer dimoun e egzamin dokiman kot Alpha Consulting pour regarde si fason ki sa lakonpannyen pe fonksyonnen i an konformite ek lalwa. Msye Payet in fer resorti ki dan plan gouvernman pour revwar lalwa konsernan sa pratik kot en Seselwa i kapab anrezistre en lakonpannyen, me vre propriyeter sa lakonpannyen i en lot dimoun, sa ki apel nominees. Standar FATF i dir minimum 25% si en endividi, en legal person ouswa en legal arrangement i annan 25% de lakonpannyen, ou sipoze kapab fer idantifye, verifye. Ozordi nou, nou'n go beyond the standard akoz kekfwa risk ki kapab egziste dan konteks Sesel, nou'n dir ki sa i 10%. En keksoz ki kekfwa defayans i kapab egziste ozordi, parey letan nou'n get sa rapor, nou regarde, in regards to the nominee. Bann Seselwa, bann locals pe ganny servi pour zot vin nominee, me kekfwa zot pa pe konpran sa risk ki vin avek sa prosedir, keksoz ki zot pe fer. Menm si zot annan kekfwa as en nominee below 10%, nou bezwen kapab idantifye tou nominee. Hopefully in the next 2 mwan, urgently, pour nou kapab fer bann lezot lamannman dan nou lezislasyon. E sa nou'n vwar ki i pou ed nou osi letan nou pe fer dan nou bann lenvestigasyon. Pandan ki lanket pe fer, Alpha Consulting pou kapab kontinyen fonksyonnen konman en biznes, e se lanket ki pou egzamin sa bann alegasyon e determinen si aksyon neseser i devret ganny pran kont Alpha Consulting. SBC ti kontakte enn bann propriyeter Alpha Consulting, Victoria Valkovskaya, e i ti konfirmen ki Lotorite Servis Finansyel ek lezot lotorite konsernen in vizit son biro. Madanm Valkovskaya i dir ki zot in fer sa ki lotorite in demande e ki zot toultan pare pour reponn zot demann. Madanm Valkovskaya in dir i pa anvi fer lezot komanter. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya avek Lendistri, Devika Vidot, e Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel, i dir ki semen lo zone 6, 19 avek 20 Providence i ekspekte konplete lafen Novanm ouswa milye Desanm, depandan lo kondisyon letan. Minis Vidot i dir ki i osi annan plizyer devlopman ki pe ganny antreprann dan Providence e plizyer lezot pou konmanse byento. Sa i fasilite twalet, parking e semen dan plizyer landrwa dan Providence. Sa i vin apre ki serten biznes ki'n ganny later dan Providence pour plizyer lannen, in eksprim konsern lo kondisyon serten semen. Plizyer fasilite tel ki parking, twalet, semen e met lalimyer i dan proze ki Lotorite Zone Endistriyel Providence i dir swa pe al konmanse e serten parey semen e parking i ekspekte konplete byento. Sa bann proze pe ganny fer par faz e dapre minister konsernen, sa i avek bi amelyor lenfrastriktir dan Providence ki pa ti ankor konmanse, malgre plan ti'n ganny fer osi donn li en nouvo laparans. Swivan serten konsern ki plizyer responsab biznes in met devan, sirtou lo kondisyon semen dan sa landrwa, sirtou zone 6 e lezot ankor ki'n konmanse me pa ti ankor konplete. Sirtou avek letan lapli kot delo i antre dan zot transpor akoz trou ki ti annan dan semen. Roland Hoareau i annan en garaz lo zone 6. Pandan 6 an nou'n lager par semen. Zot in vini, gouvernman avan in fer enn de pti backfilling, in ale. In fouy trou ankor, in fouy trou, mon'n konplent maybe 10, 15, 20 times, emails, WhatsApp and so on. Lately, lannen pase an Septanm, semen ti konmanse, ti dir nou pou fini an Avril. La nou'n ariv Oktob, nou war leta ki semen i ete. Mon'n call EIA, mon'n al meeting ek zot, mon'n anvoy email, mon'n konplent ek Leta, mon'n fer tou ki kapab fer. Selman still semen i vreman dousman. Me kontrakter, mon krwar, ki pe travay par bout, ou kapab dir, enn ler vini, enn ler 15 zour, 3 semenn ou pa war li. Msye Hoareau, nou vwar pour dir dan sa landrwa i annan bokou bann biznes. Eski zot pa'n deza zwenn ansanm avek bann diferan operater la pour zot zwenn ansanm petet pour zot fer en pti kontribisyon zot osi pour ede pour aranz sa landrwa. Non, be nou, nou pey en lease tou le mwa, OK? Nou annan 6 an, nou pey nou lease tou le mwa, nou pa'n mank en mwa. Mon krwar si gouvernman i vin dir nou fer en pti kontribisyon sakenn, 10, 15 mil roupi, 20 mil roupi, mon krwar i normal pour nou fer. Ou konpran? Mwan, mon pare pour fer. Lo son kote, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, i dir kontrakter sa proze semen ki ti'n konmanse lo zone 6, 19 e 20 Providence, in ganny en retar akoz letan e osi ki sa semen pe ganny fer apre en kantite letan ki plan ti'n ganny fer. Design semen pour Providence, espesyalman an se ki konsern zone 6, zone 19, zone 20, ti'n fini ganny finalize 10 an pase, me pa'n zanmen ganny materyalize. Ozordi, ou war ou kot kontrakter pe bezwen mont lo en sit, i pe bezwen fer semen lo en landrwa kot dimoun i ankor pe servi li toulezour. E sa in fer ki in koz retar. Koz retar, koz lenkonvenyans. Kot retar i vini, prensipalman, sa design ki kontrakter pe travay avek, letan i konmans travay, premyerman, i pou dekouver pour dir i annan bann encroachment, so, swa bann container, swa bann tenant zot menm ki'n antre dan bann lespas kot zot pa ti merite. Zot in vwar osi, par egzanp, bann servis ki'n ganny mete anba semen, bann tiyo, etsetera. E tousala, zot bezwen retire bann electricity poles, bann poto elektrik ki bezwen reganny plase lot bor. E byensir, tousala i koz bann dele pour re-al fer design. E ler ou bezwen re-al aziste design, i koz sa bann retar. An plis ki sa, si ou pe regarde, sa semen pe ganny fer dan en landrwa kot tou bann tenants pe akse zot property. E la, sa bann dimoun, sa bann kontrakter, i bezwen travay an menm tan avek sa bann propriyeter. Zot bezwen fer sir, dizon, si zot pe fouy en landrwa, zot bezwen fer sir zot pe kapab rekouver pour ki sa bann dimoun i kapab akse zot propriyete. Me tousala, letan ou met li ansanm, i fer ki i koz en bann konstrent ki, si nou ti'n fer sa semen parey ti merit ganny fer bokou lannen pase, ozordi nou pa ti pou dan sa sitiasyon. Minis i dir ki tre byento serten sa bann proze i ekspekte fini. Ou pou vwar osi, nou'n envestir dan parking facility, letan ou pe antre Providence, lo kote gos, nou pe fer sir pour dir i annan en parking facility ki ganny fer. Nou pe al fer le neseser pour nou fer toilet facility. E tousala, se an zeneral pour nou kapab amelyor leta Providence. Nou pa anvi fer avek nou bann industrial estate menm fot ki ganny fer dan lepase. Si ou pou vwar, par egzanp, pour Zil Eve, i annan en rezon akoz ki letan nou'n pran lofis, nou'n met en poz dan proze Zil Eve, se akoz nou ti anvi fer sir pour dir, by the time nou pe donn later bann dimoun, demars pour semen, demars pour servis pe ganny fer pour ki sa bann dimoun dan de trwa lannen pli tar, zot pa ti pou fer fas avek menm problenm ki nou bann dimoun Providence ozordi pe fer fas avek. Minis Vidot i demann tou biznes Providence pour annan pasyans e osi i kont lo zot sipor pandan ki sa bann proze i an mars. Minis Vidot i dir apre ki sa bann lenfrastriktir e servis in fini konplete Providence, sa zone endistriyel pou annan en lot laparans ki piblik pou apresye e zot pou dan en pli bon kondisyon pour al dan sa landrwa. Lasanble Nasyonal i kontinyen diskit bidze pour lannen prosen sa semenn ki vini. Demen, bann manm pou demann kestyon e vote lo bidze Minister Ledikasyon, Lenstiti Devlopman Petite Enfance e Minister responsab pour Lapes, kot bann manm pou diskit bidze pour Departman Lapes ek Departman Lekonomi Ble. Sa pou swiv par bidze pour Departman Zafer Etranzer, Departman Tourizm, pou osi annan vot lo bidze Lotorite Kalifikasyon Sesel, san ki annan kestyon lo sa bidze. Dimoun ki travay avek bann ki dan labi sibstans in ganny plis konesans ki mannyer pour fer zot travay pli byen. Sa i atraver formasyon ki Centre d'accueil de La Rosière dan dyosez Port Victoria, pardon, in organize an kolaborasyon avek dyosez Port Louis Maurice. Se dyak permanan dan dyosez Port Louis, Cadres Sengen, ki osi travay avek Sant Dakey de Terre Rouge Maurice, ki pe fasilit sa latelye formasyon ki'n komanse depi yer, Sanmdi le 18, e pou ale ziska Vandredi le 24 Novanm. En senkantenn dimoun in rann lapel pour sa latelye formasyon ki pe fer kot Sant Dakey de la Rosière Mont Fleuri, akote legliz Bon Pasteur. Dyak Sengen in dir ki i pa eksper lo drog, me pandan sa formasyon, i la pour aprann e osi partaz avek sa bann dimoun ki pe partisip dan sa formasyon sa ki i konnen lo sa ki in apel en katastrof ki pe arive Moris, osi byen ki Sesel, akoz labi drog. Kan nou dir ena 10 000, nou bezwen, sa dimoun la, li pa tousel, li. Alon dir ki ena kat dimoun dan son fanmir. Manman, papa, enn ser, enn frer. Annou dir kat. Savedir 10 000 fwa kat, konbyen li fer? Konbyen li fer? 40 000. 40 000 plis 10, konbyen li fer? Savedir dan Sesel, ena 50 000 dimoun ki direkteman afekte avek sa gran problenm devastatris la, devastater. Zot dakor? Savedir, popilasyon Sesel, konbyen ena? Konbyen dimoun ena dan Sesel? Konbyen abitan? En? 100 000. Savedir 50% de la popilasyon seselwaz ladan direkteman soufer avek sa problenm la. Eski nou kapab res asize? Eski nou kapab res gete? Se tou en popilasyon ki bezwen leve. E in dir ki ler i annan en katastrof, napa personn ki ganny eparnye, amwen ki tou dimoun i met lanmen e ini ansanm. Mon'n vin pran par dan sa workshop akoz mon edikater. Mon manrmay fek fer zot lakonfirmasyon la, be annan de ler letan zot koze, zot dir, "Miss, si nou, nou ti le pran drog, lontan nou ti'n kapab pran, akoz zot pe donn nou sa bann drog, zot pe propoz nou sa." E mon'n demande mwan osi annan de ler, be ki mannyer nou pou fer pour nou tir sa fleo en pe dan Sesel? So, si i annan en dimoun pour ed nou, pour nou kapab fer sa prevansyon, mwan osi tou mon ladan, mon pou ansanm ek zot e mon pou ede pour detri sa fleo dan Sesel. Mon'n deside partisip dan sa workshop akoz mon form parti group pastoral zenn Baie Lazare, e enn nou misyon se pour nou kapab avek bann zenn dan nou parwas ki swa in tonm dan okenn problenm ladiksyon, such as drog ek lalkol. E nou, nou napa sa bagaz as such pour nou kapab ed en zenn. So, letan mon'n ganny aprose pour partisip ladan, mon'n dir, i en bon linisyativ, mon partisipe, ki prezan nou pa kapab zis ekoute, e nou ava kapab ed sa zenn pour li sorti dan son adiksyon ki li'n tonm ladan. Dyak Sengen, ki en travayer sosyal volonter dan reabilitasyon bann dimoun ki servi drog, i dir ki problenm drog Moris i enn ki alarman, e zot pe fer bokou pour travay pour ed sa bann dimoun ki ganny afekte avek sa problenm. E osi, mon travay dan en sant ki apel Lakaz A dan Moris, kot nou akonpanny bann paran ki zot zanfan ki pe soufer, atrosite, zot zanfan dan ladrog, e osi bann zenn o nivo de la prevansyon, bann zenn depi tipti, ki nou apel bann zanfan beni, bann zenn, e kot nou akonpanny zot o nivo de la prevansyon. Epi osi, ena bann dimoun ki, bann izaze de drog ki nepli dan lakaz, ki dormi dan lari. Alor, zot ganny lokazyon vin dan Lakaz A, i en lakaz kot zot kapab vini, zot kapab pran dous, zot kapab ganny ti manze, me sirtou en lekout. E osi, ena bann madanm osi, ena bann zenn fi. Alor, sitiasyon dan Moris i ase alarman, i ase grav. Alor, se pour sela ki nou pe mobilize tou bann, ena plizyer ONG, ena plizyer ONG ki pe travay ansanm pour kapab, e malgre li dir, malgre li difisil, me pe bezwen met lanmen dan lapat pour kapab amenn en konba, en vre konba. E sa pran bokou letan, bokou pasyans. E dan sa menm, dan sa laliny la, mon le dir, dan sa semen la, e kan Monseigneur Harel, Alain Harel vin Moris, kan li kit bann travay ki pe fer dan Moris, alor li demann nou vin partaz en pti pe nou konesans, vin akonpanny en pe nou bann frer, ser dan Sesel. Alor sa fer nou byen kontan pour vin la, byen kontan pour vin la, e pour vin partaz en pe, e pour vin aprann osi, pour vin aprann osi avek sa ki pe fer isi, e mon panse i en bon travay de partaz. Lazournen Iniversel Zanfan i fer nou rapel nou rol pour respekte nou bann zanfan e asir zot sekirite. Se dan sa fason ki Minis pour Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in enterpret tenm Lazournen Iniversel Zanfan pour sa lannen ki For Every Child, Every Right, oubyen Tou drwa pour tou zanfan. Dan son mesaz pour sa lazournen ki demen, le 20 Novanm, Minis Francourt in osi dir ki nou tou nou annan en responsabilite entegral atraver nou bann pozisyon pour enfliyans en monn meyer pour nou bann zanfan. E an mezir ki zot selebre zot drwa, Minis Francourt in demann bann zanfan pour et konsyan pour de sa zot responsabilite konman bann zenn sitwayen pour zot kapab zwir byen zot bann drwa. Pour termin son mesaz, Minis Francourt in dir ki pei i reste angaze pour kontinyen kree en lanvironnman konvenab ki pou permet nou zanfan devlop tou zot potansyel pour kapab atenn zot bann target dan lavi, e in swet bonn fet Lazournen Entegral tou zanfan. Manm piblik i annan en lot opsyon lo fason pour pey bis. SPTC pe ofer fasilite pey bis avek brasle, oubyen sa ki serten i apel en wristband. I vin dan kat diferan kouler, en linisyativ ki SPTC in dir pour minimiz bann lensidan kot dimoun i bliye oubyen perdi zot kart bis. Parey bokou dimoun i kapab remarke, SPTC in vin avek en nouvo fason pey bis. Sa i atraver en wristband. Sa lide in vin apre ki SPTC in fer son resers e remarke ki i annan en kantite dimoun ki pe perdi zot kart. Zofisye ansarz Corporate Affairs, Alex Etienne, i donn plis detay lo sa fasilite. Nou'n fek konmans lavant semenn pase, Vandredi, e nou vwar depi zour nou'n entrodwir sa, e nou pe get lo social media osi tou, dimoun pe reakte ase pozitiv anver sa. Lentere i la pour nou wristband, me selman ki nou'n fer pour konmanse, nou pe met li available selman lo bann lofis SPTC. Savedir dimoun i kapab asiz lo terminal kot nou sales office, Anse Aux Pins kot nou sales office, osi Praslin kot nou depo pour le moman. Konpare avek kart ki li nou pe met li partou available avek tou nou bann resellers. E si ou le li, i mars egzakteman parey kart, menm prensip. Setadir ou kapab al dan bann magazen kot nou annan POS, fer ou reloading, e li antre dan bis, ou bezwen scan li. Sa wristband i annan kat kouler, sa i ble, zonn, rouz e ver. Kouler zonn, rouz e ver i servi parey ler en dimoun i pey 10 roupi pour sak voyaz. E sa i pa aplik pour pansyonner e pour sa ki SPTC i apel Workers Special. Nou pe mazin wristband, nou pe atrakte plizoumwen bann zenes, me selman tou dimoun i kapab servi sa. E nou'n met en kouler spesifik pour bann etidyan lekol, e nou'n met ble, baze lo, nou pe mazin lo kote liniform, sirtou bann manrmay segonder. E larestan kouler ki available i rouz, zonn, ver, e petet nwar osi nou pou gannyen byento. E sa manm piblik i kapab ganny akse avek sa bann kouler. Me selman nou pe rezerv ble spesifikman pour bann manrmay lekol. E sa bann wristband ble, bann manrmay lekol i kapab servi li egzakteman parey zot kart lekol. Ki annan kart ver ki nou pe servi plizoumwen. E menm bann ki dan lepase ki ti annan kart rouz osi, zot osi zot kapab opt pour ganny en wristband. Menm teknolozi ki ladan, menm teknolozi ki dan nou bann kart. E i annan kekfwa parler ou kapab ganny en pti issue network. Me selman sa i vreman, vreman, vreman minimum. E an zeneral, i sipoze pe mars egzakteman parey. E zis son fason resarze pour kart, normalman kekfwa sa reseller i pran, i met lo masin. Me tandis ki pour wristband li, i pou bezwen an kontak avek sa masin pour kapab fer sa recharge. E nou fer li konvenab ki ou pa bezwen al, letan ou pe al reload, ou bezwen tire pour donn marsan. So sa marsan i kapab zis pran son masin, pran, zis met lo wristband, i kapab fer son tranzaksyon. Nou pe met en fee 100 roupi lo wristband avek lespwar ki dimoun pa petet letan pou aste, pa pe perdi son wristband. I waterproof e i en pti pe pli dirab. Sa i pa le sel fasilite ki SPTC pe ofer. Apre, lot keksoz mazer ki nou pe entrodwir SPTC, se nou aplikasyon. I deza live lo Apple Store avek Play Store. So bann dimoun ki deza annan nou app, i kapab, petet in remarke pour dir letan zot in ouver zot app, i pe demann zot pour update. E zot kapab vwar en sanzman lo zot app letan in fini ganny update. E zot pou vwar en fasilite QR code peyman, ki e lo la i mete available pour Praslin only. So, parey nou ti anonse pli boner, SPTC pe kontinyen avek son progranm cashless. E enn bann eleman kle ladan ki nou ti'n entrodwir se abilite pour ou kapab pey ou bis an servan ou telefonn avek QR code lo la. E nou bann teknisyen ti mont Praslin semenn pase, nou'n al fer tou bann tes. E nou'n angaz en group dimoun, setadir nou'n donn zot app, nou'n fer zot download, e nou'n fer zot pey zot pasaz bis an servan sa app. E tou keksoz in mars ase byen. E baze lo sa, nou'n lans li pour piblik. E bann zabitan Praslin, zot kapab download sa app e konmans servi sa QR code ticketing system deza. E pour bann zabitan Mahé ki mont lo Praslin, once zot mont lo Praslin, zot kapab servi sa fasilite. En ventenn dimoun ensi ki lorganizasyon in resevwar pri rekonesans pour zot kontribisyon dan bann progranm donn disan. Sa ti pandan en seremoni ki platform sosyete sivil CEPS in organize alokazyon son 9yenm laniverser. Sa seremoni ti fer Vandredi apremidi ICCS. Wit lorganizasyon ki'n kontribye plis disan pandan lannen 2022 e 2023 in resevwar pri. Sa i enkli lakonpannyen prive, servis piblik e menm lekol. Me platform sosyete sivil CEPS in osi rekonnet plizyer lezot lorganizasyon ensi ki endividi pour zot kontribisyon anver sa zes. In osi annan pri pour senk endividi ek lorganizasyon ki'n reste angaze pour donn disan pandan plizyer deseni. Eddie Kilendo, en teknisyen kot Minister Lasante, i enn parmi zot. In vin vreman sirpriz, akoz mon ti pe travay bomaten, e mon ti menm donn zot lanmen pe organiz bann keksoz, mon pa ti menm konnen si i annan anything pour mwan konmsi. Mon vin la, mon ti pe ede. E zis mon surprise, e menm mon bann koleg pa dir mwan pour dir i annan sa pour mwan, even mon bann dimoun kot travay, konmsi ki bann responsab, personn pa'n dir mwan. I annan apepre 33 an depi ler mon avek Minister Lasante dan departman laboratwar. E mazorite, apepre plis ki 30 an, mon pe travay soule plizoumwen dan blood transfusion. E mon mazinen zot rekonnet petet bann zefor ki mon'n fer pandan lepase, menm aktyelman konmela. Akoz si i annan anything pour fer avek blood transfusion, konman zot demann mwan, zot konnen mon pou vini. Menm si ou pa pe konsyan, kekfwa ler ou dir, kekfwa personn pa pe rekonnet, me selman an realite la, in montre mwan pour dir i annan dimoun ki konsyan. CEPS in organiz sa seremoni prezantasyon pri an kolaborasyon avek Minister Lasante pour mark son 9yenm laniverser ki selebre le 17 Novanm. Mon a remersye ou pour swiv. Bonswar.